Wa in kuntum, si wonii on laatike, ala safarin, e dow seteyaagal, on ñawlondiri. Allo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray ko groupe Afrilango on woni ko waɗani on ɗo vidéo fii ko jippinɓe ɓen fof application on, hara piihoy no nder ton ko ɓe waawaali gollirgol. Wota ɓe sikku haray ko téléphone ji maɓɓe ɗi woni moƴƴa, ma ɗum hara ko application woni moƴƴa. Sikki ɗo haray ko ɗum min faala on hollude ɗo ko honno huutorton o application ɗo no newori. Miɗo ɓuri tanƴinaade ɗo, ɓurɓe ɓen e mooɗon no anndi application no woni disponible fewndo ɗo ka Play Store. Haray ko woni kon iPhone e tablette ji maɓɓe ɗin, haray ɗum no yaltaali taw. Min geray ɗum ɗo yalta ɗo e mois de juin, si Allahu Lanɗo on jaɓi. Menen tori duwaawu fii hunnugol anndi. So naati ton, on jippini application on, haray o yaltay ɗo. So on ɗibbi e hoore makko, suuratuuji ɗin, ɗi fow majji, ɗo waawi jippaade, ɗo waawi ƴawde fii ƴettugol suuratuwol ngol faalɗon ngol, numéro suuratu on, numéro aayeeje maggol on, e innde, numéro page on ka suuratuwol ngol woni on. Ɗo haray si en ƴetti ɗo suuratuwol, wo suuratuwol ngol ƴettuɗen, haray hiɗon mari possibilité affichugol ɗii ɗo ciifi ɗiɗi. Haray ɗum ɗo ko innde suuratu on, page on ka suuratu on wonno, juzu mo wonɗon e muɗum. Haray ɗo ko innde janngoowo on, ɗo ko fii si on faala janngude page on, ɗum ɗo ko fii piiwoy goo kañum kay ko wallitorton, no gasa en yi'ay koye jooni. Haray si on faala changude janngoowo on, haray on ɗibba e hoore makko ɗo. Si on ɗibbi e hoore makko, ɓe yaltinay innde janngooɓe ɓen ɗo fow. Haray hiɗen mari jannguɓe ɗiɗo e Pular fewndo ɗo, woɓɓe kay haray no janngude. Inchallahu, haray en geray karamokooɓe buy jannga, waɗana en nder ga fii yo huutore. Haray ɗo hiɗon mari Abdourahim Diallo, Pular. Haray oɗo janngi Alqur'aana on fof makko. Haray ɗo kadi Alfa Oumar Diallo, ɓee ɗo kay ko Pular ɓe firani en. Haray ɓee ɗo ɓe lannaali taw janngude Alqur'aana on fow, fewndo ka men woni waɗde o vidéo ɗo. Haray ɓe janngi iba suuratu Naas haa e suuratu Mariyama. Ɗum haray ko ɗin ɗon taw ɓe janngi. Ɗum ko feccere leyre nden. Haray feccere dowre nden, ɓe fuɗɗitorii kadi ka Baqara, hiɓe jippaade seeɗa seeɗa. Tuma ɓe lanni woo, men waɗay, si ko suuratuwol Baqara ngol ɓe lanni, men waɗay ngol ɗon kay nder ton. Haray fewndo ɗo nii, si tawii hara on ƴetti Alfa Oumar Diallo, on ƴetti suuratu Baqara, hiɗon téléchargude oo ɗo, si on ɗibbii ɗo, on innii ɗo janngude, en fait, ɓe inna yo ɓe télécharge, kono ɓe waawataa téléchargude parce que ɓe janngaali ɗi taw. Haray non, no ɓe lanniri ngol suuratuwol ɗo, men ukkay ngol ɗon kay nder ton, fii wonɓe ɓen janngude fuɗɗorɓe ɓen dow, yo ɓe waawu ɓe jokkude seeɗa seeɗa, haa ɓe lanna nde feccere luttunde ɗo. Donc, haray fii yaltugol ɗo, on ɗibba e hoore ɗo, si tawii hara en ƴetti ɗo suuratuwol ngol ɓe janngi, hara en yiltitoto ɗo ka suuratulji, inni on kon ko haa e suuratu Mariyama ɓe janngi, ɓe ƴetti suuratu ngol ɗo, ngol ɗo suuratuwol ɓe janngi ngol. Si on inni on téléchargay, mi holla on ɗo ko honno gerdoton fii téléchargugol. Haray ko aayewal ngal faalɗon ngal, ko e hoore maggal ɗibboton, jogitoɗon. Si on ɗibbi on jogitike, kun ɗo yaltay. Haray, si on faalaa kadi, si on ko ngol aayewal ɗo ɗumannotoɗon, ko ngal ɗon kay ɗibboton. Si ko ngal ley ɗo kadi, haray ko ngal ɗon kay ɗibboton. Jooni, si tawii hara en ƴetti ngal ɗo aayewal, ɗibbon hoore ɗo. So anndi oo ɗo, ko fii si ɗon faalaa senndan naɓande goɗɗo aayewal ngal. Kun ɗo ko si ɗon faalaa marde aayewal ngal. Oo ɗo ko si ɗon faalaa yi'ude traduction, translation aayewal ngal e haala goo, wano français, wano anglais, wano chinois, wano turc maa arabe. Haalaaji ɗin fow ɗon haray ɗon waawi henndaade ɗo translation o aayewal ngal ɗo. Si tawii hara non ko fii jentagol kon, haray ko e hoore kun ɗo ɗibboton. So ɗibbi e kun ɗo, si tawii ko ngal ɗo tun aayewal faalɗon jentaade, haray on ɗibba e hoore ɗo. So on ɗibbii ɗo, on anndi ɗon on jentoto aayewal ngal tun deƴƴa. Ɗibbay sur appliquer et écouter. So on ɗibbii ɗon tun, ngal téléchargoto ɗo, on yii no téléchargeade. Si tawii ɗum ɗon lannii, haray ɓe jippinay o page ɗo, no wonirɗon non fow, no lanniri, fuɗɗoto janngude ɗo. Zikru, jantoore, rahmati rabbika, yurmeende Joomi maa nden, abdahu, nde o yurmini jiyaaɗo makko on Zakariya, annabi Zakariya. Voilà. Si tawi on anndi ko ɗo fuɗɗiɗen, parce que ko ɗo mi ɗibbi fii janngugol. Si tawi non kay ko ɗo mi ɗibbuno, ko ɗo kay fuɗɗotono janngugol. Jooni non, si tawi hara hiɗon faalaa jippingol page on o fow makko, Haray ko yo on ɗibbo e aaya arano. Jooni ɗoo, si tawi haray en ɗibbi e hoore o aaya ɗoo, kono no gerdoton fii jippingol page on ɗoo tun, maa pageji buy, maa suuratulji buy. Jooni ɗoo haray, si on ɗibbi hoore oo ɗoo, o yi'i ɗoo, ɓe inni on ɗoo ko suuratu Maryam, aaya 1 makko on, haa 11 makko on. Ɗum non ko page on ɗoo nii. Jooni non, si on faalaa jippinde ɗi buy, haray ko ɗum ɗoo changeoton, ko ɗum ɗoo modifioton. Jooni ɗoo, si en faalaa, imagine mi holla on ɗoo ko no jippinirton suuratu on ngol fow nde wootere. Ɗum haray on ɗibbay hoore ɗoo. So on ɗibbii ɗoo, on yi'i suuratuuji ɗin fow yaltay ɗoo. On suɓoto suuratu on ngol ka faalɗon non fuɗɗaade. Jooni en jogitoto suuratu Maryama ɗoo. Aayawal hongal faalɗon fuɗɗaade? Ko aaya 1 on. Aren ɗoo kadi, ko haa honto faalɗon jippinde? Ɗum kañum kay, si on ɗibbii ɗoo, ɗoo kañum kay ɓe yaltinay on, si ɗon waawi suɓaade ɗoo haa ka faalɗon ɗoo yahude. Si on faalaa yahude ɗoo haa suuratu Naas, ɓe waaway on jippinande haa suuratu Naas. Jooni, si en ƴettii ɗoo aaya, jooni en faalaa jippinde suuratu Maryama on, e ngol hikkitingol ɗon. Jooni, haray si en ƴettii oo ɗoo haa aayawal sakkitorowal ngal. Jooni, haray ɗoo ko ɗibboto ɗoo tun ko hoore appliqué. So on ɗibbii hoore appliqué ɗon, ɓe télécharge ɗum ɗon fow nde wootere, hara hannde kadi on maaporaaki internet. Mi sikki ɗon haray jooni on faami. Haray ko hikkitii ɗon kadi, ko mi waawata on hollude, ko honno gollitirton application on. Kala ka wonɗon, si tawi haray ɗon janngude ɗoo suuratuwol, kala ka wonɗon janngude, si on ɗibbii ɗoo, si on ɗibbii hoore ɗoo, on ɓawlinay fii wota gite ɗen muusu on. Maa ɗum ɗibbi ton kadi fii yo yaltu. Ɗoo haray ko fii ɗaɓɓitugol. Si on faalaa ɗaɓɓitugol suuratuwol maa aayawal wonngal ka Qur'aan, on ɗibbay ɗoo, haray clavier mooɗon on no duwaa wonde arabe, si tawi hara ko binndi arabe wonɗon winndude. Ɗoo haray ko no mi holliri on non naanen, ko fii si ɗon faalaa fii muutiiɓe ɓen e janngugol ngol, hara ɓe faalaa heɓude tafsir Ibn Kasir, maa ɗum ɓeya luttuɓe, haray si on ɗibbii ɗoo, on yi'i ɗoo ɓe fuu maɓɓe ɓe ton. Anglais on, ɗo mari fii français, ɗo mari ɗo Ibn Kasir, tafsir makko on, ɗo mari ɗo Tabari, tafsir makko on. Si ɗo faalaa kay ɓe buy, hiɓe ley gaa kadi. Ɗum haray on waaway ɓe ɗo ɗumannaade ɓe fop maɓɓe. Fop maɓɓe ɓe ɗo. Suuratu o woo, suuratuwol ngol ƴettuɗon, so on ɗibbii on jogitike. Jooni on faalaa naɓande goɗɗo aayawal ngal, on waɗay ɗo, so on ɗibbii hoore ɗon, ɗibbi ton kadi hoore kun ɗo. Ɗo haray ɓe lanndoto on ko honɗum faalɗon naɓirde. Ko Messenger, Facebook, ɗibbiten kadi jogitoɗen. Voilà, ɗo ko mi yeeti non naanen, ɗo ko fii marugol, so on faalaama marde, on yi'i ɗo, ɗo miɗo marno ɗo goɗɗo naanen. Jooni non, si tawi hara mi faala kadi martude oo ɗo, o mo mi mari ɗo, mi ɗibbay ɗo woni innde goo, ɗo haray mi ɗibbay Afrilang. O yi'i ɗo Afrilang, so on waɗii ɗo OK, so on waɗii ɗon aayawal marike. Jooni non, si ɗon faalaa yiitoygol ngal, si ɗon faalaa ngal yiitoygol, ɗum haray ɓe yiltitoto ɗo, on ɗibbay ɗo yiltoɗen, aron ɗo, ka winndi ɗo favori. O yi'i ɗo, aayeeje ɗe marɗon ɗen fow no ɗo. O yi'i ɗo, hiɗo marɗo gonngal, ɗo marɗo gonngal. O yi'i ko winnduɗen kon ɗo jooni Afrilang, haray o winnday tun piiwun ko maanditoron, ko fii honɗun maranɗon ngal ɗon aayawal. Haray ko honɗun kay mi waawata on hollude, ko si tawii on faalaa waɗde paramétrude application mooɗon on, haray ɗo waawi arde ɗo kadi, ɗo waawi, so on ɗibbii o bouton ɗo, o yi'i ɗo mode tablette, ɗum ko si tawi hara ko téléphone yaajuɗo jogitiɗon, haray so on ɗibbii ɗo, haray ɗon binndi Alqur'aana mon on no sennditi nokkeeli ɗiɗi. O yi'i ɗo ko si tawi hara ko téléphone njano, maa ɗum hara ko ɗi tabletteji jogitiɗon, haray ɗo waawi waɗde Alqur'aana on ni, hara on janngay oo ɗo lanno, fuɗɗoɗon oo ɗo kadi. Kono ka suumayee faalaaɓe ɓen janngude Alqur'aana on fuu, haray ɗum ɗo no moƴƴani ɓe, fii yo ɓe waawa janngude heña. Haray ko ɗum ɗo men marno ko men holla on. Si tawi hara hiɗon mari questionji goo, hara on yejjitaali, numéro téléphone no woodi, 00 33 665 42 51 52. Haray on ɗon numéro no e réseaux sociauxji ɗin fow, wano Viber, wano Imo, wano WhatsApp, wano Messenger. On ɗon numéro on nodday men, lanndoɗon men, men hollita on ko honto application on fewndi, maa ɗum ko honno gollirton mo. Hara ton yejjutu yahugol ka page Facebook fii heɓugol informationji ɗin.